tiene que pegar. ¿Te tiro? ¡No! Bueno, quédate quieta. ¿Qué? No puede hacer esto. Arre. Sí, pero... Arre. No. Soy violenta. Pero así, Milen. Ya sí, pero no puedo. No tire, eso tiene la bandina. Yo tampoco no te pregunté. Hermano, escuché lo que dijiste. Sí, como vos. Canela, me duele. Arre. No, me duele. A la Ana le duele la cabeza, le duele el corazón. Tengo 5 dedos. Y esto es para vos. A ver, ¿qué es esto para mí? Ah, no veo. Sí, yo tampoco no veo. Esto. A ver. No veo. Yo tampoco. Yo veo una tela para la charrela. Y yo veo un... No se ve nada. Yo veo una estúpida que la tengo atrás. Yo veo un estúpido que lo tengo delante. Yo veo una... Y un cerebrito. Como vos. Que veo ahí. Sí. Oye, atrás mejor no, porque están haciendo esa cosa. No, yo no veo nada. No. No se ve nada. Yo veo dos locos que están cerebros. Y yo veo una que está atrás. Una loquita que está atrás. Yo veo un gente que veo ahí. ¿Y qué? Yo veo un gente que veo ahí. Yo veo una Janet, tira a la tierra y a ver qué hace. Y lo grabamos todo. Lo van a grabar. ¿Eh? Yo sé que no lo van a grabar. Sí, mira. Estamos grabando, mira. A ver. Hola, Ana. Guardanos, correte. Dale. 3, 2, 1. Dale, yo mientras paso. Oh, está tirando el tiro. Cohete parece. La Mile también que haga. Nada, bueno, junto a la tierra. Yo tengo zapatillas. ¿Y no importa? Yo puedo poner. No. Si me entra todo, mira. Lana. Junte toda la tierra, la Jenny y la Mile y a ver qué hace. Vamos a patear las dos al mismo tiempo. ¿Sabes? Pero sáquense la zapatilla. Digo. Ahí está. Esa es mi torre. Más. ¿Sabes? No, es que no hay más tierra. Pero la Ana es. ¿Salí, Ana? Ah, no, pero ustedes patearon las allá. No. Dale. El que llega más alto. Entre dos, no, ya. Yo también quiero cero. Ah, porque va a tener más tierra. Y van a juntar más tierra, ¿no? ¡Ey, pero ya! Espera! Esperen. ¡Tiempo! No se va el tiempo. Junte las dos tierras. Tiempo, dije. No se va el tiempo. Tiempo, dije yo. No vale. Sí, vale. No vale. Sí, porque yo mando acá. ¿Y qué tiene? Y ustedes no mandan acá. Y a mí que me importa que vos tires la tierra. Dale, mira la poquita que tiene. Todo lo que tengo. ¡No, mami! Yo tengo. Dale, patea. Ya patea. Una. Mira. No, primero da una. Vos primera. Bien, dale. 1, 2, 3. Mira esta. ¿Para qué me tiro a mí, digo yo? ¿Y para qué tiro? No, esperen. Junten las dos tierras. No tengo ganas. Junten las dos tierras y junten. Dale, vamos a hacer uno grandote y hay que patear todo juntos. No tengo ganas. Ya me cansé ya. Vamos a patear. Yo no. Tú vas a patear vos. Yo ya no pateo pues tengo las zapatillas. ¿Para qué? Ya te mirando vos. Yo grabo. Ay, mamá, déjala a mí porque yo no voy a pasar. Ya sé ya, pero...
Hay que subir aquí. ¿Por qué? Oh, chaña, poco. Listo, listo. Ahora, chelera. No, de ahí grababa. Dale, dale, dale. A ver si se ve. ¡Wow! ¡Corre, mi abuelo! Puedes sentir, ¿viste? No quiere más. Eso era de la Arna. No. Chanela. Listo, denle like video y